Dedico este pequeño video para, como siempre, informarles, como lo he hecho toda mi vida, en boca propia, qué sucede con mi vida y con mi carrera. Eran estrellas, ídolos, pero también eran máscaras. Algunos brillaban con justicia, otros con artificio. José José lo sabía, lo sintió, lo sufrió, y a los 71 años finalmente rompió su silencio. Apodado el Príncipe de la Canción, José José fue muchas cosas, un ícono, un sobreviviente, un mártir de su propia sensibilidad. Pero también fue un hombre traicionado, juzgado, imitado, ignorado por algunos a quienes él jamás logró respetar. Cantantes con los que compartió escenario, rankings de popularidad y cámaras de televisión, pero nunca un verdadero código de honor. Porque en su mundo la música no era entretenimiento, era penitencia. Cada nota cargaba su infancia marcada por el alcoholismo de su padre, su garganta arrasada por la fama, y sus manos temblorosas aferradas a un micrófono como si fuera el único trozo de tierra firme en un océano de exceso. Después de medio siglo entre luces, traiciones, aplausos y resacas, se atrevió a decir lo que nadie esperaba. Nombró a los 6 cantantes que no pudo soportar. A uno lo llamó el talento sin alma, a otro un eco sin verdad. Después de décadas en el corazón de la música latina, por fin escupió la verdad. Y fue más amarga que una copa de whisky sin hielo. Listo para escuchar los nombres, vamos allá. Luis Miguel. En la década del 90, José José observaba desde la sombra cómo el sol tomaba escenarios que él ayudó a construir, sin mirar atrás. Y eso fue solo el comienzo. Lo que viene no es una lista, es una herida. Una por una, las 6 figuras que, según el propio José, representaron no solo diferencias personales, sino rupturas morales. Cantantes que a sus ojos traicionaron la esencia misma de lo que significa subir a un escenario y desnudar el alma. No se trató de rivalidad, se trató de códigos. Y para José José el arte tenía uno: respeto, dolor, verdad. Luis Miguel. Cuando José José escuchó por primera vez la voz de un adolescente llamado Luis Miguel en 1982, lo que sintió no fue admiración, fue una alarma. Ese joven rubio, bendecido, con un rango vocal brillante y una maquinaria mediática implacable, estaba a punto de ocupar el trono de la música romántica latina. Pero para José no se trataba solo de competencia, era una cuestión de verdad. En 1985, durante un evento en el Festival de Viña del Mar, ambos coincidieron tras bastidores. José, ya consagrado, saludó con cortesía. Luis Miguel, apenas con 15 años, no respondió. Fue un gesto mínimo, apenas un parpadeo de arrogancia, pero para José fue suficiente. Tiene el talento. Pero no tiene alma, dijo luego a su manager. A partir de allí, la rivalidad silenciosa tomó forma. Luis Miguel era pulcro, calculado, intocable. Su voz, impecable. Pero José lo percibía como un producto fabricado, brillante por fuera, vacío por dentro. Mientras el joven sol vendía millones de discos con producciones pulidas y una estética cinematográfica, José seguía cantando entre botellas vacías con una voz que ya empezaba a temblar, pero aún tenía venas. Lo que más le dolía a José no era el éxito de Luis Miguel, era que muchos lo compararan como si fueran el mismo tipo de artista. Él canta al amor perfecto. Yo canto al amor que te destruye, solía decir en entrevistas. Esa diferencia para él no era estética, era moral. Nunca hubo una pelea pública, nunca una declaración abierta. Pero cuando en 2001, durante un homenaje televisivo, José fue invitado y Luis Miguel no asistió, él entendió el mensaje: yo fui su referente, pero para él, yo era su sombra. Y esa sombra José jamás se la perdonó. Juan Gabriel. José José siempre dijo que la música no se canta, se sangra. Y en ese arte de desangrarse, pocos podían rivalizar con Juan Gabriel. Sin embargo, lo que podría haber sido una hermandad indestructible entre 2 gigantes de la canción romántica mexicana
terminó convertido en una grieta tan silenciosa como dolorosa. Se conocieron a principios de los años 70, cuando ambos apenas comenzaban a escribir sus nombres en los pentagramas de la historia. Juan Gabriel componía con una rapidez feroz. José José interpretaba con una hondura que hacía temblar auditorios. Y durante un tiempo se admiraron, se respetaron, incluso se buscaron. Pero ese vínculo nunca llegó a consolidarse. En 1980, Televisa les propuso grabar juntos una serie de temas inéditos. Juan Gabriel se negó. Según los productores, dijo con una sonrisa enigmática: «Prefiero cantar mis canciones yo mismo. Nadie las entiende como yo». Para José José, esa frase fue como una puñalada cubierta de terciopelo. Desde entonces todo cambió. La herida se agravó cuando Juan Gabriel escribió canciones para otros: Rocío Dúrcal, Aida Cuevas, Lucha Villa, y logró que todos ellos brillaran. José, sin embargo, nunca recibió ni una sola composición, nunca una invitación, nunca una colaboración, nunca una disculpa. No tengo nada contra él, diría José en público, pero me hubiera gustado que alguna vez me tomara en cuenta. En privado, según allegados, su tono era distinto. Él canta con florituras, yo canto con cicatrices. Había algo en la teatralidad desbordante de Juan Gabriel que irritaba a José. Lo sentía como un espectáculo que distraía del verdadero dolor, como si el drama fuera maquillaje y no cicatriz. Nunca se enfrentaron, nunca se abrazaron. Solo se ignoraron mutuamente hasta el final. Y para José José eso no fue indiferencia, fue desprecio. José Luis Rodríguez, el Puma. Hubo una época en la que las voces graves dominaban la radio, y dos de ellas potentes y llenas de magnetismo parecían destinadas a convivir como reyes de distintos reinos: José José y el Puma, México y Venezuela. Uno melancólico, íntimo, herido; el otro arrogante, vigoroso, desafiante. Pero la distancia entre ambos no era solo geográfica, era visceral. En 1984, durante un festival en Miami, compartieron camerino por primera y única vez. El encuentro duró menos de 3 minutos. José José entró, tendió la mano con cortesía. El Puma, enfundado en un traje blanco impecable, lo saludó sin mirarlo a los ojos y comentó: «Yo no necesito sufrir para cantar». Esa frase quedó tatuada en la memoria de José como una bofetada. No contestó. Solo bajó la mano y salió del camerino. Desde entonces, cada vez que los medios intentaban vincularlos como contemporáneos o representantes del bolero moderno, José José se endurecía. Sentía que el Puma representaba todo aquello que él no podía: respetar la voz sin quebranto, la imagen sin fractura, el escenario sin alma. Él canta desde el ego. Yo canto desde el hueco, confesó alguna vez a un periodista español, cuando ya su hígado pedía tregua y su garganta lo traicionaba. Las comparaciones aumentaron en los años 90, cuando el Puma incursionó en la televisión y siguió grabando discos de estudio, mientras José José luchaba contra su cuerpo deteriorado. Algunos medios titularon: «El Puma sigue rugiendo mientras el príncipe apenas susurra». Esa humillación pública no fue fácil de tragar. En una cena íntima en Los Ángeles, en 2003, un colega les propuso grabar juntos un disco de duetos. José José se levantó de la mesa sin decir una palabra. Fue su forma de declarar que jamás prestaría su voz rota o no a lo que él consideraba una impostura emocional. Nunca lo insultó, nunca lo confrontó, pero tampoco lo perdonó. Camilo VI. Si hubo un rival que provocó en José José una mezcla compleja de admiración y resentimiento, ese fue Camilo VI. El cantante español, dueño de una técnica vocal envidiable y una presencia escénica que desbordaba teatralidad, fue durante décadas su espejo incómodo. Ambos eran ídolos románticos, ambos vendían millones de discos, ambos arrastraban multitudes. Pero uno parecía flotar mientras el otro se hundía. Se cruzaron por primera vez en 1976, en un especial de televisión grabado en Madrid.
Camilo llegó acompañado de una pequeña corte de maquilladores, asesores y productores. José solo con su representante y una botella de agua mineral. Camilo, puntual y sonriente, ensayó cada gesto ante el espejo. José, con voz ya lastimada por noches intensas, cantó de pie sin ensayo, sin truco. Terminó sudando. Camilo no movió un solo cabello. En aquel encuentro, según un camarógrafo del equipo técnico, Camilo le susurró a una asistente: «Canta bien, pero se va a romper». Cuando la frase llegó a oídos de José semanas después, el golpe fue más profundo que cualquier crítica formal. Desde entonces, cada éxito de Camilo, cada número 1, cada gira mundial, cada vestido blanco sobre fondo negro, se volvió para José una espina. Pero lo que más le dolía no era el talento de Camilo, era que lo admiraran sin conocer su fondo. Camilo es un mago de estudio, decía José entre copas, pero en el escenario no te mira, te observa desde arriba. Para él, cantar debía ser un acto de entrega, no de exhibición. La voz no era un vehículo de lucimiento, sino de confesión. Cuando en 1982, ambos fueron nominados a los premios Billboard Latinos por Mejor Álbum del Año, y Camilo ganó por Amaneciendo, José José no aplaudió. Permaneció inmóvil como si aquel trofeo se hubiera convertido en una burla del destino. Porque mientras Camilo acumulaba portadas, José acumulaba cirugías. Mientras uno era idolatrado por su perfección, el otro era amado por su fragilidad. Y eso para el príncipe fue una herida abierta que nunca quiso cerrar. Emmanuel. A ojos del público, Emmanuel siempre fue el artista del ritmo elegante, el caballero de voz clara que alternaba entre el pop y la balada con soltura. Pero para José José, ese carisma en escena escondía algo que no podía soportar: la ligereza emocional. Lo que para otros era frescura, para él era frivolidad. Todo comenzó en 1980, cuando ambos fueron invitados al programa Siempre en Domingo, para promocionar sus nuevos discos, Amor, Amor, en el caso de Emmanuel, y Amor, Amor también en el de José José, un cruel juego de coincidencias. Raúl Velasco, el conductor, bromeó en vivo sobre quién había amado mejor. Emmanuel respondió con una sonrisa rápida: «Yo lo hice sin llorar». Las risas del público taparon el gesto de piedra que se dibujó en el rostro de José. Ese día, según un asistente de producción, José José se encerró en su camerino durante horas. No dijo nada, pero a partir de entonces se refería a Emmanuel como el cantante feliz, con un dejo de desdén que no buscaba herir, sino distanciar. Para él no era cuestión de éxito o estilo, era cuestión de verdad. Emmanuel cantaba con técnica, José cantaba con heridas. La gota que colmó el vaso llegó en 1990, cuando Emmanuel fue elegido para cerrar un festival benéfico en beneficio de músicos retirados. José, que llevaba más de una década enfrentando sus propios demonios: alcohol, divorcios, pérdidas, se sintió desplazado. Él canta sobre el amor que florece. Yo, sobre el amor que se pudre, le dijo una noche a su guitarrista de confianza. Lo que más le indignaba era la sonrisa constante de Emmanuel, esa forma pulcra de abordar un repertorio sin sudor ni sombra. José sentía que aquel brillo inalterable era un insulto a los que cantaban desde el lodo emocional. No se trata de llegar a la nota, decía, sino de llegar al alma. Y Emmanuel, por mucho que vendiera estadios, nunca le tocó el alma. Cristian Castro. Cuando apareció Cristian Castro en los años 90 con una voz afinada y una imagen de galán juvenil, muchos lo llamaron el heredero natural de José José. Esa frase, repetida hasta el hartazgo por medios y promotores, fue como una bofetada disfrazada de elogio. Porque para José no había herencia posible si no había sufrimiento real detrás de cada verso. Al principio la historia parecía poética. Cristian, hijo de la actriz Verónica Castro, creció escuchando los discos de José, lo imitaba, lo citaba en entrevistas. Incluso llegó a grabar un tributo completo titulado Viva el Príncipe en 2010, cuando la voz de José
Ya era apenas un susurro entre respiradores y tratamientos. Pero lo que para muchos fue un acto de devoción para José, fue una apropiación sin permiso. En privado confesó a personas cercanas: no se rinde homenaje a alguien que aún está vivo y sufriendo. Sentía que aquel disco, aunque exitoso, no era un homenaje, sino un reflejo vacío. Cristian canta lo que viví, pero no lo vivió. El malestar creció cuando, durante la promoción del álbum Cristian, comenzó a aparecer en televisión interpretando temas como El Triste, o Gavilán, o Paloma, con una seguridad que rayaba en la arrogancia. Para José aquello era inadmisible, porque esas canciones no eran melodías, eran pedazos de carne arrancados en momentos donde la vida apenas colgaba de un hilo. Una anécdota lo resume todo. En una entrevista de 2012, un periodista le preguntó a José qué opinaba del tributo de Cristian. Él sonrió forzadamente y dijo: «Canta muy bien, pero aún no ha vivido lo suficiente». Fue su forma educada de decir que no se puede interpretar el dolor si no se ha dormido con él. Cristian nunca respondió, pero tampoco se acercó. Ni siquiera en los últimos días del príncipe, cuando el homenajeado agonizaba en un hospital de Florida. Y para José José, esa ausencia confirmó lo que siempre temió, que tras ese tributo no había amor, sino oportunismo. Para él, Cristian Castro no era un heredero, era un eco. Y los ecos, por bellos que suenen, siempre están vacíos. En el ocaso de su vida, cuando la voz ya era solo una sombra gastada y el cuerpo un archivo de dolores crónicos, José José entendió que no se trataba de odiar, nunca lo fue. Se trataba de resistirse a lo falso, a la música vacía, a los ídolos de papel que confunden carisma con verdad y escenario con confesión. A sus ojos, la industria no había dejado de cantar, solo producía sonido. Para él, cantar era llorar con belleza, era convertir los fracasos en himnos, era abrir el pecho, no solo la garganta. Y por eso cada uno de esos 6 nombres que susurró con fatiga no eran enemigos personales, eran símbolos, versiones de un mundo que él ya no reconocía. Luis Miguel con su perfección inalcanzable, Juan Gabriel con su exceso escénico, el Puma con su vanidad sin grieta, Camilo con su frialdad técnica, Emanuel con su sonrisa sin sombra y Cristian con su eco sin historia. José José no se veía como un mártir, pero sí como un guardián caído de algo que ya no volvería. Una forma de cantar que no necesitaba coreografías ni pantallas gigantes. Solo una copa, un micrófono y una herida abierta. Él sabía que no pertenecía al espectáculo moderno, y no lo lamentaba. Lo lamentable para él era que la gente ya no distinguiera entre interpretar y habitar una canción, que confundieran volumen con emoción, que creyeran que cantar bien es suficiente cuando no se canta con el alma rota. En sus últimos años, cuando los homenajes llegaban tarde y los contratos se esfumaban, José José mantuvo su postura. Nunca insultó. Nunca buscó revancha. Solo pidió ser recordado por lo que nunca traicionó: su dolor, su autenticidad, su verdad. Y así murió. En silencio, pero con la conciencia intacta. Porque para José José cantar fue siempre una forma de morir con elegancia, y callar una forma de no mentirse jamás.